أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Suriye ile ilgili olarak yine bahsedeceğiz. Süreyya bin Münzer bir Amel, Seraya Beri Mauna, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yapılmıştı. Bu hicretin 4. yılında olmuştu. Bazılarına göre bu Rici'den önce, bazılarına göre Rici'den sonraydı. Siriya Rici muhaliflerin kandırmasıydı. Bunun en büyük örneğini görmekteyiz. Behr-i Mauna'dır bu. Behr-i Mauna Mekke'den Medine'ye giden yol üzerindeydi. Benü Selaim kuyunun olduğu yerdi. O bölgenin ismi buydu. Bunun sonucu Siriya Beni Mauna denilir. Bundan dolayı. Bunun lideri Munzar bin Amer'dir. Onun için Munzar bin Amer Seriyası denilir. Seriyatul Kura'da bize bu isim de verilmiştir. Sahabeler Beni Mauna'dan ayrılanlar gençlerdi. Onlar kâriydi. Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar ve ezberleyenlerdi. Hz. Mirza Beşir Ahmet bununla ilgili olarak şöyle yazıyor. Süleym ve Atvan kabileleri Arabistan'ın merkezinde bulunuyorlardı. Sattüm Murtafa o merkezdeydi, merkez bölgesinde ve Mekke'nin Kureyşleri ile ilgiliydi. Hiç şüphesiz bu kandıran Murtafa bin Nac düşmanlık besliyordu Müslümanlara karşı. O günlerde bunu açıklıyordu. Ebu Bera Amiri'ydi. O kabilenin lideriydi merkez Arabistan'da. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelerek onu gördü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok nazik bir şekilde İslamiyet'in mesajını ona iletti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in konuşmasını çok ilgiyle dinledi fakat İslamiyet'i kabul etmedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem lütfen dedi, benimle beraber Nacd'a sahabeleri gönder ve onlara İslamiyet'i söyleyelim, tebliğ edelim. Ben eminim ki Necd sizin ricanızı reddetmeyecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben Necd insanlarına güvenmiyorum. Ebu Bara merak etmeyin dedi. Ben bunu onların emniyeti için garanti veriyorum. Onun için Ebu Bara çünkü o kabilenin reisiydi ve etkiliydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona inandı ve sahabelerden bir grubu Necd'e gönderdi. Bu tarihten anlatılmıştır. Buhari'nin bildirdiğine göre Reyl ve Zakvan da Beni Süleym Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelirler
ve İslamiyet'i kabul ettiklerini söylediler ve birkaç kişiyi gönderin bu milletin insanlarına göre İslamiyet'in düşmanlarına karşı onlara yönlendirsinler. Burada hiçbir şekilde açıklama yoktur. Ne yardım istemektedirler? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir grup sahabeyi gönderdi. Ne yazık ki Berimauna'nın detayları Buhari'de bile karışıklık vardır. Bütün bunlar tam olarak açıklanmamıştır. Biz söylediğimiz, kesin olarak söyleyeceğimiz Zeylen ve Takvan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve ondan ricada bulundular. Bazı sahabeler kendileriyle beraber gönderilmesini istediler. Belki de biz bundan Ebu Berra Amiri Amir kabilesinin lideri Rem ve Takvan gelerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le konuştular. Tarihin açıklamasına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben Necd insanlarına güvenmiyorum ve buna cevap olarak hiç merak etmeyin, ben kesin olarak garanti veriyorum. Sizin sahabelerinize hiçbir şekilde zarar verilmeyecektir. Bu da göstermekteydi ki Ren ve Tekvan insanları Ebu Beran da gelmişlerdi. Ve bunun sonucu olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bakımdan tereddüt ediyordu. Allahul alem, Allah-u Teala bilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 4 yıl hicretten sonra sahabeleri gönderdiğinden Mındır bir amir liderliğinde bunlar Ensar'dan da Medine'den toplam olarak 7.000 kişiydi. Hepsi kari idi. Kur'an-ı Kerim'i biliyorlardı. Bir yazar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her gün, her dakika ümit içindeydi ve belki diyordu Allah-u Teala mesajı bütün dünyaya üstün gelecektir diyordu. Herkes İslamiyet'in gölgesi altına gelsin ve böylece tek bir şekilde Allah-u Teala'ya bağlı olsunlar diye dua ediyordu. Bundan dolayıdır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın mesajını, propagandasına çok önem veriyordu ve bütün kaynakları feda etmeye hazırdı İslamiyet'in mesajını yaymak için. Onun için insanların, Nacdların tehdidine rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya güvenmiş ve Ebu Berra'nın garantisiyle çok yüce sahabeleri onunla beraber göndermiş ve bunu sadece davet-ül tebliğ için yapmıştı. İslamiyet'in mesajını tebliğ etmek yapmıştı ve İslamiyet'i böylece yaymak istiyordu. Hazret bin Minzer bin Amr Beli Züveym'in amiri ve onlar Bir Mauna'ya vardılar. Orada kamp kurdular. Hazreti Ömer bin Ömer Zameri'nin gözetiminde develerini, atlarını otlamaya bıraktılar. Başka bir isim de burada. Bu yolculukla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Amir bin Tufeil'e bir yazı yazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Amir'in adı altında Ebu Berra bin Amir Maliks'in yeğeniydi ve Beni Amir'in liderler arasındaydı ve çok gururlu, kibirli bir kişiydi. Ve bu kişinin kalbinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu kalbinden inanıyordu. Fakat Resul-i Ekrem sallasıyla fazlasıyla bütün Arabistan'a hakim olacağını biliyordu. Bununla birlikte rüyalar görmeye başlıyordu. Şeytanca kendisinin hükümdar olduğunu düşünüyordu.
Kendisi niçin ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gideyim ve burada fitne yaratayım diyordu. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ben size Bedevilere baş olmanızı ve benim de şehirde onlara idare etmemi istiyorum. Eğer bunu kabul ederseniz 3 şartı ortaya koydu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu Amir'in cahilce ricasını reddetti ve böylece aşağılandı. Beri Mauna ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o İslamiyet'e davet edilsin diye düşünüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir mesaj gönderdi sahabelerin eliyle. Hazreti Munzir bin Amer, Hazreti Milhan, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mesajını verdi. Amir bin Tüfeil'e gönderdi bunu. Hazreti Haram bin Milhan onunla ilgili olarak bir mektupta Haram bin Milhan sahabeleri de kendisiyle aldı. Onlardan bir tanesi sakattı. Onun ismi Kaab'tı. Diğer sahabelerin ismi biyografiçiler tarafından söylenmemiştir. Buhari'nin tefsirinde detaylardan bahsedilmiştir. Başka Münzir bin Muhammed diye bahsedilmiştir. Bütün bu 3 sahabe yola çıktılar. Hazreti Haram 2 sahabesine bana yakın durun. Ben onlara gideceğim. Eğer beni korurlarsalar tamam çok iyi. Eğer beni öldürürlerse derhal siz arkadaşlarına, sahabelerinize dönün dedi. Bundan sonra Amir bin Tuheyl'e gittiler düşmana. Onlar başka insanlarla oturuyordu. Haram hepsine hitap ederek bana emniyet sağlayacak mısınız ki ben size Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu vereceğim. Evet sizi koruyacağız dedi. Haram onlarla konuşmaya başladı. Musa bin Utba konuşmasında Haram Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mektubunu okuyordu. Baytaberi'de Haram onlara ey Bere Mauna'nın insanları ben size Allah Teala'nın peygamberinin mesajını getirdim peygamber olarak. Ben kesin olarak biliyorum ki Allah Teala'dan başka ibadete layık yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberidir. Ve bunun için Allah Teala'nın peygamberine inanınız. Haram bu sözlere devam ediyordu fakat orada bulunan insanlar kendi düşmanlıklarını belirttiler ve birbirlerine işaret ederek derhal Haram'ın arkasına geldiler ve onu mırzakla vurdular. Bir tarafından onu deldiler vücudunu. Haram Amir bin Tüfeil'e mektup göndermişti. Bu kötü insanlar mektuba bakmadan bile ona saldırdılar ve onu öldürdüler. Hazreti Haram'ın geriye dönüşü gecikince Müslümanlar onu takip ettiler. Müslümanlar o grupla onlara saldırmaya gelen kişilerle karşılaştı. Onlar Müslümanlardan daha fazlaydılar. Ashab, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri öldürüldüler. Bu seriyada Hazreti Abu bin Feriyada'nın öldürülmesi bahsedilmektedir ondan. Onun bir önemi vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le hicrette beraberdi Hazreti Ebu Bekir'le. Beri Mauna'da da beraberdi. O Beri Mauna'da öldürüldü ve Ömer bin Tufeil sordu bunlar kimlerdir dedi.
Samari'yi göstererek Amir bin Ümeyye cevap etti. Bu Amir bin Füriya'dır dedi. ये आमिर Amir bin Tufeil, आमिर बिन तुफैल ने कहा Amir bin Suheyli'yi gördüm öldükten sonra. O gökyüzüne çıktı. किए जाने के Daha o zaman Müslüman değildi. Fakat onu gördü. Ben hala şimdi onu bile görmekteyim dedi. यहाँ तक कि मैं अब भी देख रहा हूँ Onunla आसमान उनके और ज़मीन के gök arasında tekrar yere döndü. वो ज़मीन पर Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan haberdar oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun sahabelerini öldürme haberi verildi ona ve sizin arkadaşlarınız şehit oldular ve onlar Rablerine dua ediyorlar. Ey bizim Rabbimiz, bizim kardeşlerimizi haberdar ederiz. Biz mutluyuz, siz bizden mutlu olun. Onun için Allahü Teala onlara haber verdi. Bu Sahih Buhari'nin bildirmesidir. Hazreti Amir bin Fuhera kim öldürmüştü? Bu karışıklık içinde bazıları Amir bin Tüfeil öldürmüştü. Cebbar bin Selma onu öldürdü diyorlardı bazıları. Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri Ahmediye cemaatinin Amir Fuhera'nın öldürülmesiyle ilgili olarak İslam kılıçla İslamiye yayılmamıştır. Güzel talimatla yayılmıştır. O insanların kalplerine inmiştir. Bu en yüce ahlakla ilgilidir. Bin sahabe benim Müslüman olmamın nedeni ben bu insanlarla beraber kaldım diyordu. Ve onlar karileri, Kur'an-ı Kerim'i okuyanları 70 kişisini öldürdüler. Bazıları dağa çıktılar, bazıları yerde kaldılar. Çünkü düşmanlar çok büyük sayıdaydı. Müslümanlar çok azdılar. Onların silahları bile çok azdı. Tek tek bütün Müslümanları öldürdüler. Bir sahabe kalmıştı. Hicret anında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdiler. O Hazreti Ebubekir Sıddık'ın Amir bin Fuhera'ydı onun ismi. Birçok kişi onu yakaladı ve bir kişi onu zorla onun kalbine mızrağı sapladı. O şöyle dedi. Ben Allah-u Teala'ya yemin ederim, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben başarılıyım dedi. O zaman Müslüman değildi bunu söyleyen. Ben bunu dinleyince tamamen şok oldum, hayret ettim. Ben dedim akrabalardan çok uzak, hanımından, çocuklarından çok uzak, çok zor bir durumda ve onun mızrak göğsüne indirdi. Ölürken bile Allah-u Teala'ya, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben başarılıyım diyordu. Ben başka insanlara da sordum. Bu ne söylüyor dedi. Niçin bunu söylüyor? Onun cevabı sen bilmiyorsun dediler. Müslümanlar gerçekten çılgındırlar. Onlar Allah-u Teala'nın yolunda öldüklerinde Allah-u Teala onlarla başarı verecektir ve mutlu olacak olduğuna inanmaktadırlar. O bana öylesine etki verdi ki ben bunun için merkeze gidip bu dini çalışayım dedi. Ondan sonra Medine'ye geldim ve orada Müslüman oldum. Bütün bu talimatları, sahabeleri dinledikten sonra bu olay bu kişinin mızrakla göğsü yarıldıktan sonra ailesinden çok uzaktaydı. Onun dilinden Allah-u Teala'nın Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben başarılıyım. Bu kişi üzerinde o kadar etki yaratmıştı ki Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki bütün vücudu titriyordu ve gözünden yaşlar dökülüyordu bu kişinin. Bu nitelikten dolayı da İslam yayıldı. Onun Hz. Müslim Maud zordan değil, kendi dilinden
İki çeşit ifade vardı burada Arapçada. तो वल्लाह दोनों अल्फाज मिलते हैं, दोनों रवायतें हैं और ये अल्फाज Başka sahabeler de bildiriyordur. Hazreti Müslüman, Hazreti Ahmediye Müslüman cemaatinin halifesi. जिक्र भी फरमाया। Biz tarihten öğrendiğimize göre sahabeler हमें तारीख पढ़ने से मालूम होता savaşta öne giderler, öne çıkarlar ve sanki onlar है उनको यूं मालूम होता था कि जंग में शहीद savaşta ऐन राहत और खुशी का मूजब öldürülmek onlar için mutluluktu. कोई दुख Bu hiçbir zaman acı değildi. O mutluluktu, o acı onlar için. Çok büyük bir sayıda sahabeler arasında bunu görmekteyiz. में मिलते हैं। Onlar ölmektedirler ve Allah Teala'nın yolunda ölmektedirler ve sonuç olarak amaçlarına ulaşmaktadırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem करीम Arabistan'ın merkezinde sahabelerini göndermiş. Amir bin Han İslamiyet'in mesajını Amir bin Tüfeil'e पैगाम लेकर कबीला kabilenin liderini iletiyordu. Amir bin Tüfeil'in ve sahabeleri शुरू में तो आमिर बिन तुफैल और उसके साथ onlara hoş geldin diyorlardı gösterişte. Fakat onlar tebliğ için oturmuşlardı ve शरीरों ने çok fitne yaratan kişiler vardı. Bu konuşmalar bitince onları Amir bin Süheyl'a की जुबान से भी साख्ता निकला कि अल्लाह Allah Teala Kabe'nin Rabbine ने मुझे कहा। yemin ederim ki ben başarıya ulaştım. फिर इन शरीरों ने Ve और उन पर Hazreti Ebu Bekir'in esiri आज़ाद करदा गुलाम Amir bin Süfeyra हिजरत के सफर में kendisiyle beraberdi. Onunla ilgili olarak katil daha sonra Müslüman olmuştu. खुद उनका कातिल Ben Müslüman olmamın nedeni वो अपने मुसलमान ben Amir bin Fühera'yı öldürdüğünde o dilinden को शहीद किया तो उनके मुंह yemin ederim ki से तो वल्लाह ben kendi başarıma ulaştım diyordu. मुराद को पहुंच गया। Bu ये वाकयात बताते हैं कि सहाबा के लिए मौत बजाय रंज üzülmenin yerinde खुशी का मुझे o ölüm sahabeler için mutluluktu. हजरत आमिर Cebbar bin Selma daha sonra Müslüman olmuştu. बिन सलमा Onu öldüren diyorlardı. Amir bin Fühera'yı. İslamiyet'e saldırmak पहुंचा वो ये है Be'r Mauna'da मैंने बेरे माउना के दिन ben onu दोनों कंधों के दरमियान ताक कर नेज़ा मारा। mızrakla yaraladım. Bütün vücudunu yardım. Allah Teala yemin ederim ki ben başarılıyım diyordu. Bu sözler bu benim kulağıma değil kalbime indi. Ve bunun anlamı nedir bu sözlerin diyordum. Hangi başarıyı kazandı? Ben onu öldürdüm. Bunu düşününce Sahab bin Süfyan oraya geldi ve ben ona açıkladım bütün bu olayı ve bunun anlamını sordum. O dedi ki başarı burada cenneti kazandı demektir. Allah Teala'ya yemin ederim ki gerçekten başarılıydı o. Ve ayrıca beni İslamiyet'i kabul etmeme çağırdı ve ben böylece İslamiyet'i kabul ettim. Beri Mauna'yı anlatarak Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle diyor. Be'r Mauna denilen yere geldiklerinde Haram bin Milhan Enes bin Malik'in amcasıydı. İleriye çıktı ve İslamiyet'in mesajıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Bara Amir'in yeğeniydi. Diğer sahabeler arkada kaldılar. Haram bin Milhan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in temsilcisi olarak geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Amir bin Tüfeil ve takipçilerini karşılamak için geldi. Fakat onları karşılamaları tam olarak samimi değildi ve onlara hoş geldiniz demediler. Bundan sonra İslamiyet'in mesajını yaymaya başladılar, söylemeye başladılar. İslamiyet'in mesajını açıklamaya başladı ve aralarından fitneci birisi başka birine işaret ederek onun arkasında Hazreti Haram'ın arkasından onu mızrakla bedenini baştan sona yardı. Allahu Ekber fıskal hakkıl Kaaba
Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben amacıma ulaştım. Amir bin Tüfeil sadece bunu öldürmekle kalmayıp Beni Amir'e ayrıca diğer Müslümanlara da saldırması için kışkırttı. Fakat onlar reddettiler. Biz Müslümanlara saldırmayacağız çünkü Ebu Bara'ya garanti verdik. Bunun üzerine Amir Beni Reyar'ın takvanı ve Üseyya vesaire onları topladı. Bahari'nin söylemesine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelen delegelerde küçük olan Müslüman grubuna saldırdılar. Müslümanlar bu kana susamış insanları görünce hayvan gibi kendilerine gelince biz sizinle bir tartışmamız yoktur. Biz sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in misyonunu yerine getirmek için geldik. Kavga etmek için gelmedik. İnsanlar bunları dinlemediler ve onların hepsini öldürdüler kılıçla. Bu Beri Mauna'nın şehadetiyle ilgilidir. Söylendiğine göre Amir bin Ümeyye Zameri ve Kaba bin Zeyd'den başka bütün sahabeler şehit edildi. Hazreti Kab bin Zeyd Beri Mauna'da yaralandı ve Hendek Savaşı'nda vefat etti. Amir bin Ümeyye Hazreti Ömer zamanında vefat etti. Bütün bu seferlere katılanların isimleri yazılmamıştır. 29'u şehit edilenlerin 29'u isim olarak belirtilmiştir. Huzur bu kitap basılınca bu 29 ismi göreceksiniz. Orada okuyabileceksiniz. Bu uzun bir listedir diyor. Sahabelerle ilgili olarak, canlı kalanlarla ilgili olarak sahabeler arasında Hazreti Amr bin Umayya Zameri, Hazreti Munzir bin Muhammed bazılarına göre Munzir demiştir. Haris bin Zimma onlar atların olduğu yere gittiler. Çok uzaklardan hayvanlara bakıyorlardı ve orada havada hayvanlar vardı. Onlar anladılar bu savaş başlayacak diye. Hemen geri döndüler. Bazı kan dökülmeleri onlar gördüler. Uzaktan ne yapmaları gerektiğini tartıştılar. Birisi derhal buradan kaçalım dediler. Medine'ye gidelim ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verelim bununla ilgili olarak. Diğer sahabeler bunu kabul etmediler ve bu yeri bırakamayız. Bizim Munzir bir amel burada şehit oldu. Onun için ileriye gidelim ve giderek o yerde şehit edildi. Savaşarak şehit edildi. Bu Ömer Zameri ve diğer sahabeler de o Ka'b bin Zeyd'in de ayağı sakattı. Müşrikler ona da saldırdılar. Haram bin Minhan da çok yaralandı. Müşrikler onun öldüğünü zannettiler, onu bıraktılar. Fakat çok yaralanmışlardı. Biraz hayatı vardı. Şehitlerin ölü bedenleri arasından onu kaldırdılar ve ondan sonra hayatta kaldı ve sonuç olarak o Hendek Savaşı'nda şehit oldu. Hazreti Amr bin Ümeyye ile ilgili olarak hapise atılmıştı. Düşmanlarla araştırınca benim mağdurun danım Amir bin Tüfeil Amir bin Ümeyye'yi yakaladı ve onun saçını kesti ve onu serbest bıraktı hapisten. Araplar bir kişiyi hapsedip ondan sonra bırakırlarsa kendi nimetlerini göstermek için saçlarından bazılarını keserler. Bundan sonra Amir bin Ümeyye çekildi ve sonuç olarak yere ulaştı ve orada insanlar vardı ve Hazreti Ömer'e geldiler ve oturdular. Onlar
sordular kim olduğunu. Biz Emi Amr'danız dediler. Bazıları da biz Beni Süleym'deniz dediler. Her ikisi de anlaşma yaptılar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le. Bunun sonucu onlar korundular. Ömer bin Umayya bu sözleşmeden haberi yoktu. Ömer onları uykuya bıraktı. Ömer her ikisini de onlar uyuyunca öldürdüler. Akıllarında sadece olan neydi? Onlar sahabelerin öçlerini, Beni Amer'in öcünü aldılar. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olaylardan bahsettiler ve her ikisinin öldürüldüğünü söylediler. Siz iki böyle kişiyi öldürdünüz. Onlar onlara kan parası verin dediler. Sahabelerle ilgili olarak bu Benu Bara'nın fitnesidir dedi. Onun içindir ki sahabeleri onunla göndermediler ve ben belki de onlar sahabelere zarar verirler diye düşündüm. Ebu Bara öğrendiğinde Amir bin Tüfeil'in sözünü bozduğunu duyunca tamamen çok üzüldü ve ondan sonra sahabeler bunun sonucu olarak da son derece geri çekildiler. Onun yeğeni Amir bin Tüfeil'e saldırdı. Onun kuzeniydi. Rabia mızrakla onun baldırından yaraladı. O atından yere düştü. Amir eğer ben ölürsem benim kan param Ebu Dara olacaktır dedi. Eğer hayatta kalırsam ben kendi işimi kendim görürüm dedi. Sonra bu olaydan sonra hayatta kaldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona lanet okudu. Sonra o tauna yakalandı ve müşrik olarak vefat etti. Ebu Bara da oradadır. O gelip onları durdurması gerekirdi. Ebu Bara ile ilgili olarak Amir bin Malik bununla ilgili iki ayrı bildirim bulmaktayız. Bazıları sahabeler arasında sayılmaktadır. Bunlardan bazıları Ebu bin Bara'nın sahabe olduğunu söylerler. Bazılarına göre Ebu Mara bin Ebu Malik bir kabiledendi. Zahab bin Süfyan Galabi ve Benu Bakir ve Benu Cafer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zahab bin Süfyan Galabi ile Beni Bakir ve Beni Cafer'i lider yaptılar. Bu da göstermektedir ki o sonradan Müslüman olmuştu. Başka bir ifadeye göre Ebu Bara Müslüman olmamıştı. Biz burada iki türlü söylenti bilmekteyiz. Hz. Mirza Beşir Ahmet bununla ilgili olarak şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Reci ve Beri Mauna ile ilgili olarak haberleri almıştı. Bu haberler aşağı yukarı aynı zamanda alınmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu haberlerden öylesine üzülmüştü ki bunu söyleyen kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böylesine derinden üzüldüğünü hiç görmediğini söylemektedir. Bu olaydan önce ve sonra o kadar üzgündü ki en azından 80 sahabe şehit edilmişti. Onlar pusuya düşürülmüşlerdi adeta. O sahabelerin hepsi hafız idi. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişlerdi. Ve onlar çok fakir ve hiç kendilerine önem vermeyen kişilerdi. Bu öyle küçük bir olay değildi. Hatta barbarca davranışlarda Suudi Arabistan'da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in adeta 80 oğlu öldürülmüştü. Bunu o kadar derinden acı duymuştu. Bunun nedeni dini bir kişinin dini olan kişilerle bağlılığı dünyayı seven bir kişinin dünyadar olan kişilerle ilişkisinden çok fazlaydı. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu acı olaydan son derece derinlemesine yaralanmıştı. İslam sabırı öğretmekteydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Hiç şüphesiz biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Ondan sonra sessiz kaldı. Bu
Ebu Barak'ın davranışının nedeniydi. Ben bu insanları göndermek istemiyordum. Çünkü bu Necd olan kişilere, Necd'den olanlara hiç güvenmiyordum diyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Beni Rec ve Beni Mauna olaylarında Suudi Arabistan'da Müslümanlığa karşı ne kadar nefret beslendiğini ortaya koymaktaydı. Onlar hainlikten ve kandırmaktan geri durmamışlardı. Müslümanların çok zeki olmalarına ve çok dikkatli olmalarına rağmen başkaları hakkında iyi düşünmeleri dolayısıyla onlar bu düşmanların ağına düştüler. Onlar Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, onlar hafızdılar ve bilgi sahibiydiler. Onlar teheccüd namazı kılarlar, geceleyin ve gündüzleyin de yine namazlarını kılarlardı. Onlar caminin bir köşesinde oturur ve Allahü Teala'yı hatırlarlardı. Onların özgeçmişleri fakir ve açlık çeken kişilerdi. Onlara din öğretilmek için insanları istemişlerdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ve onlara karşı adaletli davranmamışlardı. Onların topraklarına misafir olarak gitmişlerdi ve ne yazık ki onları öldürmüşlerdi hepsi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çektiği o kadar acı bunlar için yeterli değildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem katillere karşı herhangi bir askeri harekette bulunmamıştı. Reci ve Maura olaylarıyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir ay son derece tevazu ile namazlarını kıldırmıştı. Bazılarının söylediğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu iki acı haberi aynı gece almıştı. Her iki olayda da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri hainlikle ve tuzağa düşürülerek öldürülmüştü. Beni Mauna'da 70 sahabe öldürülmüştü. Diğerlerinde ise yine öldürülenler vardı. Fakat 2 sahabe hayatta kalmıştı. Onun üzüntüsüyle ilgili olarak Hazreti Enes, Berir Mauna'da şehit düşenlerin acısına hiç bu kadar görmemiştim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üzüntü çektiğini. Bütün bir ay boyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazlarına büyük bir mütevazilikle bu olaya karışan 3 kabileye lanet okuyarak dualarını yapıyordu. Enes bin Malik, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Takvan, Reyn ve Züleyn kabilelerine bir ay lanet okuduğunu söylüyor. Sahih-i Müslim'de dua şöyledir. Ey Allah'ım, Züleyn, Takvan ve Reyan kabilelerine lanet olsun diyordu. Benu Seyya da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaatsizlik etmişti. Aslam kabilesini barış içinde tut, diğer kabileleri de affeyle diye dua etti. Taş kalpli düşmanlar günahsız Müslümanların kanını döktüler. Böylece onlar senin dinini ortadan kaldırmak istemektedirler. Ben her zaman size hatırlatmada bulunuyorum. Filistin'de baskı altında tutulanlar, zavallılar için dua ediniz. Allah Teala bu adaletsizliklerinden dolayı onlara gazabını indirsin. Masum insanlar devamlı öldürülmekte, onların arkadaşları, dostları hepsi öldürülmektedir. Bazen onlar kandırılarak bir yerden başka yere gönderilmekte ve ondan sonra topluca üzerlerine bomba atılmaktadır. Allah Teala onlara acısın. Dünyanın genel durumu içinde dua ediniz. Çok hızlı olarak felakete doğru yuvarlanmaktayız. Şimdi savaş alametleri daha fazla ortaya çıkmaktadır. Allah Teala Ahmedileri savaşın olumsuz etkilerinden korusun. Özellikle Pakistanlı Ahmediler için de dua ediniz. O günlerde zorluklar daha da artmaktadır ve Allah Teala onlara zalim olan insanların elinden kurtarılmasını nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر